Vous écoutez Le Salon dans tes oreilles, une balado-diffusion dans laquelle des auteurs, des autrices et des personnalités discutent de leurs livres, de leur lecture et des sujets qui animent l'actualité littéraire. Les enregistrements ont été faits lors du dernier Salon du Livre de Montréal en novembre 2020. Ce contenu est aussi disponible en vidéo sur www.salondulivredemontréal.com. Bonne écoute et bonne lecture. Libérons nos imaginaires, lions nos langues et nos mémoires. 13 imaginaires livrés en langue et en musique orpheline, désaxés et que l'on n'entend pas assez. Le monde est si petit et si grand que nous circulons dans nos langues. Les poètes, accompagnés à la cora, liront et décréteront textes et prétextes et manifestes. Bonne écoute. Pour la mémoire de Joyce et Chagwan. Oteno tnaten. Nomen washo inyon stenten. Chuyo homot. Chin johomot tatihan. Mateta wenten. Chan chwot. Chatapat mustatihan. Chatapuetatihan. Katakustatan de kautin. Ponapno eni mananot. Tatihweblitihan. Miam kohopye wasten magan. Tante piabanin stanyont. Tante etain dekatain. Tante tat tabation citaten. Tante etain dekatain. Mokwasto piham dewahamoquin. Ait statan ait. Tahechan miami huesis. Apoimet staimono. Jonahamdihan. Shash abovedaquin. Kade boin. Tiweta nasi. Jostuantamio. Tatamian. Jejibetaguin. Abonana petaquat. Tatepon. Stajaguash
Koutiwo de Kainyoin. Tu vas à la ville, aspirant à une vie meilleure. Dans ta fuite, tu te fouilles. Tu vas de rencontre en rencontre. Tu t'inventes un récit qui te ressemble. Tu t'en vas si loin de ta naissance. Ton évasion ne danse plus. Tes musiques ont perdu leur rythme. Tu vacilles vers des lumières, tel un papillon qui brûle ses ailes. Où es-tu dans ta vie inachevée? Où es-tu que je ne te trouve pas? Où es-tu que je n'oublie pas? Où es-tu dans ton où es-tu? Un soleil rouge t'accueille. Tu es ailleurs. Tu es une fillette effrayée. Il ne parle pas ta langue. Tu es là où tu te perds. Tes hauts secours s'enfuient vers le vent du nord, inquiet. Tu pries pour être entendu, mais ton cri reste silencieux. Ton âme retourne vers les tiens. Tatante ei mon katutma natpewohun apopetak natchwabudu aputi tapatmunanut nanegatiltamut apuhagutayan de kayagwatapkat tatuten jijitsentaman tantewetateyan Jeji mahkatiya de katbazmutiya abot sentaman edaya ay monte nanapan. J'existe dans les mots que j'écris. Je me bats dans une colère tranquille. Ma douleur ne se raconte pas. Ma bataille succombe. Je vais au bout de la nuit pour trouver la meilleure version de moi. M'atteindre où je me compte. Tu ignores que j'existe. Je meurs dans un mot. Je vais lire un poème du poète Vinko Grubišić, poète, écrivain et académicien croate, qui est aussi par hasard mon père. Je vais lire la première moitié environ en croate et ensuite l'intégrale dans ma traduction française. Dječak koji je spasio jednu kornjaču. Gledam dječaka kako dočrtava k oceanu, noseći tek rođenu kornjaču k obali. To biće tako smireno na dlanu,
već je steklo potpuno pouzdanje u blage ocijeve života. A ipak se čini da je kornjača iznenađena ogromnim rašinjem svijeta koji navire sa sviju strana. Dječak je lagano dodirnuo površe vode, tijući se uvjeriti u dobrohotnost oceana, u njegove ponude svojih širina i skrivenim mrakova tom malom stvorenju, sasvim spremnom na zaplov. Dječak je nadvisivao vodu i pjesak. Na neki način bio je veći od svega što ga okružuje. Le garçon qui a sauvé une tortue. Je regarde le garçon courir vers l'océan, portant une tortue nouveau-née vers la rive. Elle est si calme entre ses paumes, et déjà elle a une confiance absolue en les doux reflets de la vie. Pourtant, la tortue semble surprise de cette vaste étendue du monde qu'elle entrevoit de tous côtés. Le garçon effleure la surface de l'eau, voulant se convaincre de la bienveillance de l'océan, de ce qu'offre son ampleur et les ténèbres cachées à cette petite créature parfaitement prête à naviguer. Le garçon domine l'eau et le sable. C'est singulier, il semble plus grand que tout ce qui l'entoure. Il est maître de la vie visible. Il trempe délicatement sa paume dans l'eau. Et alors, avec plaisir, il regarde cette joie qui avironne et vers l'opaque infini emporte tout ce dont la vie a besoin. Le garçon a disparu du rivage et s'agite des oiseaux de mauvais augure. Ils trouvent si habilement leur proie parmi les croisements sillonnant dans le sable, tout juste venus au monde et qui se précipitent pour rien vers l'aventure, à la fois si proche et inaccessible. Combien de ces petites créatures, ignorantes des ténèbres de la mort, au milieu des oiseaux de proie et de leur voix posthume, ont amorcé à tout hasard ce passage vers le possible, désigné par l'instinct et les lois ancestrales. Combien de ces nouvelles inclinations à la vie ne comprendront jamais à quoi ont servi leurs petits pas si pressés sur le sable chaud, dont elles sont expulsées sans préparation aucune. Le garçon s'en va, et l'hymne noir de l'oiseau assombrit chaque infini de la mer. Je vais lire quelques poèmes tirés de Pisagua, de l'auteure argentine Silvia Castro. Cuesta hacer pie. La montaña cae, Rolling Stones y gritos sin público. Los pescadores callan. Una canción no cuenta nada a nadie. Los niños saltan para ver más allá. El mar es una cama elástica. Un tapetí de cruces sin círculos. Todos perdieron el cuerpo. Aquí. El viento devuelve los cuerpos, voces de arena, charqui salado. La ruta lateral abre y cierra montaña y mar. Una delgada franja azul, como una caja de música, suena y no suena, se ve y no. Un campo de concentración no es un lugar, es todo lo que se puede morir estando vivo, todo lo que se puede vivir estando muerto. Un camp de concentration n'est pas un lieu, c'est tout ce que l'on arrive à faire mourir en étant vivant, tout ce que l'on arrive à vivre en étant mort. Uno podría hablar solo de pies, de gatos que ven apenas la parte de abajo del amo, de un animal que no aprendió a trepar. Los muertos habitan el lado subterráneo de los dueños. La tierra es de otros. En Pisagua solo se está enterrado. Un reloj roto en una caleta,
Las rocas detienen el tiempo, Rolling Stones. Aquí no se envejece, la muerte es prematura. En su incubadora, la muerte aprende a gritar. No se salva de sí misma, sigue creciendo con buenos padres. Si un muerto va a la memoria, quitarlo de ahí. No respirar del grano que la arena exhala, que se cierre como un puño el huevo del revés. Et maintenant, je vais lire des poèmes de mon propre recueil, Partir ou mourir un peu plus loin. L'œil en suspens, je ne respire plus. Tout trajet est tracé d'avance. Il suffit d'une pluie de cendres pour rendre la voie visible. Le destin éparpille ses désordres, prend ses distances avec la fillette des jardins fleuris de bleu. L'exil est une variable à choix multiples. Je me rends à l'appel de la lumière, à ce rythme obscur, et je plonge dans les fonds baptismaux. La terre veille déjà sur moi. À ce point de rencontre, on parle comme on vient au monde. On égrène des utopies, nouvelle version du mensonge. Le manège se donne à voir par intermittence, là où se ferment les tombeaux, comme le silence. J'avance dans le noir, je traîne avec moi les morts qui n'ont pas pu me retenir. J'arpente un tracé inscrit dans la plaine, un décor désolant. Mon siècle se tait. À présent, chaque pas devient un écueil que je déjoue. La zone interdite ouvre un couloir sur la grande traversée. Le regard absent, les ombres à l'envers, mes pieds chancellent parfois quand je veux prononcer une parole. La poussière chaude de l'après-midi tombe, voile lourd, près de l'ange, venu ravir l'instant où le vent exhale sa plainte. Des milliers de voix ont saccagé ma demeure. Je suis passé du gris au vibrato et je vais au-devant de mon étoile, chair, cri, sang, parcourant aveugle ma vie brisée. Merci. Bonsoir, je vais lire deux poèmes. L'un est traduit au titre de Mon ami, est traduit par le poète Mohamed Mahmoud. Et l'autre c'est en arabe. Au titre c'est Voilà, tu es libre. Mon ami qui a partagé avec moi le pain des feuilles et le sel des mots. Mon ami qui a partagé avec moi le lit de l'ennui et les draps du rêve. Mon ami qui n'a que le rire pour arme et l'amour pour munition. Mon ami qui, lorsqu'il parle, des oiseaux du printemps nichent sur ses cordes vocales. Mon ami qui m'a dit un jour, même la mort enlève sa terrifiante robe si hantée par le quotidien. Mon ami donne le retard d'un demi-nuage à notre dernier café, a causé une averse d'étrangeté dans les rues de mon cœur. Mon ami,
qu'on a saisi aux frontières, entre deux mondes étrangers, comme de faux billets par ces sales temps. Mon ami, c'est lui-même dans les quotidiens de ce matin, balbutiait le nom. ها أنت حر، ها أنت حر، كسرت قضبان الفزع ورفعت سيلا من صقيل الأمنيات ودرع وعد من وجع، ورفعت سيفا من صقيل الأمنيات ودرع وعد من وجع، وخطوت درب الألف غول حاملا بين الضلوع منار حب من لهب. ها أنت حر، وتركت تجترح الطريق إلى رؤاك، لا لم يباركك الإله ولا حباك الأعطيات، لا خوذة تخفي ضياعك في بحار الأحجيات، أو خف هرمس يعتلي متن المسافة مثل طير من ذهب. ها أنت حر، وتركت تعبر حقل ألغام الفتن، وعلى ذراعك تحمل الطفل الوطن يبكي ويصرخ مستغيثا، يبكي ويصرخ مستغيثا من أفاع طوقته وأفزعته، من رأس ميدوسا الذي ابتلع البلاد وحجرت نظراته كل البراعم، فاستحال الصمت سجنا من صخب. ما عدت حرا، ما عدت حر، ما أن تهدم قصر خوفك وانقضى، حتى تهافت صرح عمرك وانهدم. خذلتك أجنحة الإرادة والخيال، الصحب حولك يسقطون بين الخيانة والهزيمة والمنية والسجون، والقلب حبل يربطك. الصحب حولك يسقطون بين الخيانة والهزيمة والمنية والسجون، والقلب حبل يربطك. تمشي على جسر الندامة صوب وعد يكذبك، قدماك داميتان من شوك الطريق، يمتد تحتك جرف إيمان سحيق، وأمامك الضوء الوحيد بآخر الجسر العقيم فم الجحيم. فاختر عبورك إن وددت، فاختر عبورك إن وددت، أو اختر الموت الرحيم، فالغاب خلفك مهرجان من لهب. Alors, bonsoir, je vais vous lire des poèmes de mon recueil de poésie, La femme sans couleur. J'ai le cœur boréal en océan Indien, un souffle d'aigle, un pas d'outarde. Je chante en créole, bifurque en espagnol. J'ai un chaos d'étoiles, disharmonie des hivers. Mes mères gémissent ma venue, me disent les couleurs des crayons. Mes mères pensent ma déraison, la vie m'a faite ressac. Ramène-moi à mon chagrin, je parcourrai le fleuve, les eaux courent se mélangent. Je cherche cette mémoire, l'absence, l'écueil. Je m'éveillerai encore à ma douleur, lente, érodée. Je veux revenir là où je recommence. Ramène-moi. J'habite, je déshabite, je recommence. Les paupières des papillons s'envolent. Je féconde, je suis fécondée, je recommence. J'habite, je déshabite et je dors. Un ciment. Je suis lourde quand je rêve. Je serai gentille et désirable. L'ombre grandit sur mes lèvres et mes pas vacillent. Je serai gentille et désirable. Debout, à genoux, comme il te plaira. L'abnégation est mon mantra.
Je suis patiente, punie. Je serai bonne, je serai invitante. Seulement, le gouffre que tu crois voir te sidérera. Écouler toutes les couleurs dans les sillons qui fossiliseront notre oubli. Je crois que je n'aime plus le turquoise. Retire-le de nos sentiments. Laisse le ciel. Je suis une ruine. J'adhère gaiement à ma défaite. Je tombe. Ma poussière emplit les sols. Le temps ne me vint pas. Ma défaite, illusion. Je suis là. Moi, race, je ne pourris pas. Moi, race, si je meurs, c'est avec l'humanité tout entière. J'ai pris l'aspect du vent. Il me porte partout. On me dit que je n'existe pas. Pourtant, je me sais partout. Ceux et celles qui disent que je suis morte sont les enfants de ceux et celles qui m'ont mise au monde. Ma terre est fertile en ce cœur humain. Tout le monde veut me croire. Ma supercherie et mon déshonneur ne font qu'ajouter à ma dégaine. L'âme est faible et les têtes sans mémoire. 4 femmes, laides, insultées, oubliées, Yvette. 4 femmes, innommées, violées, invisibles, Idrissa. J'ai 4 noms, 4 cœurs. Je ne demande rien. Je fais pipi debout. Je bois la nuit d'un seul trait, cul sec. Je suis somme. Nous marchons de mes 8 pieds. La veille de mon départ, j'ai couru tout le long de Beyrouth, retourné ces carcasses, entendu ces ébats, gravé les églises d'un cœur et d'une flèche, guetté sous le pont de Burj Hamoud les chiens creusant l'ordure, rasé les trottoirs de Reitem, sans montrer mon ombre qui fuyait, enjambé les enfants de la rue qui dormaient comme si de rien n'était, sans qu'un Dieu ne se manifeste, sans qu'un livre ne se réécrive. Arrivé à Calentine avec la nausée des gens tristes, et fini à la mer que j'ai engloutie d'une traite. J'avais soif, c'est certain. La veille de mon départ, j'ai couru tout le long de Beyrouth avec un arrière-goût de barbelé sous les dents. Et j'ai absorbé avant l'aube ce que la ville cache à Dieu, de l'ivresse, un corps étreint, découvert que même les voyous ont une peau et des ongles à couper. Les bâtiments dorment, le ciel aussi. J'ai couru longtemps avec la sueur sous mes seins et partout, le même récit d'un pays qui s'enfonce plus bas que... Ici, je me lève chaque matin et tente de me souvenir du regard de ma Teta. Un souvenir fragile.
J'avais un jardin avec plusieurs tulipes, un rosier, un lilas commun. J'avais une mère qui levait le ciel de ses 2 mains et des tantes qui se réjouissaient de l'arrivée de l'eau. Et j'étais le moy. J'étais alliée au temps et au secret de l'argile. Pourquoi partir alors que je portais la terre sous mes ongles? J'aurais pu rester et faire espace, et faire corps, et occuper mon droit de dire, travailler en silence le vent et sa texture par exemple. J'aurais pu rester et faire foi de poésie. Mais au-dessus de mon épaule, mon père, mes oncles, Dieu lui-même, accoudé à mes écrits, en train de surveiller jusqu'où je ferai parler mon corps, jusqu'où j'oserai présenter la femme arabe telle qu'on l'imagine et telle qu'on l'aime. Arrivé là, je ne pouvais que partir de cette ville court-circuitée. Le matin, j'ai signé de mon corps un adieu qui s'est vite confondu au bruit des moteurs, et sans doute personne n'a entendu quand j'ai juré revenir seulement si quelque chose changerait. Quelque chose, n'importe laquelle. Je redécouvre ici les enfants déplacés. Nous errons sans savoir que nous sommes le résultat d'une fracture commune. La place du village qui nous a été volée, la femme habitée d'interdits et une pluie de guerre le mois de juin. Dans cette grammaire du monde et de la blessure, je m'efface sur les ventres des vainqueurs. Montréal est blanche, Beyrouth puise le rouge à l'infini. Je suis partie pour mieux revenir. J'ai quitté mon pays, mais je ne désoleillerai pas. Attends, j'ai juste le mot en arabe en tête. J'ai un silence au bout de la langue. Ma langue fige comme l'écran, ma langue comme Zoom fige aussi par moments. Votre connexion est instable. Puis le mot, petit mot en français, tout en contour, trop petit pour l'idée, vient rompre le silence. Pour rester poli, ma langue s'est polie la polyglotte. J'ai un silence au bout de la langue, déconstruite, épurée. Elle a ses papiers en règle, sa carte de la RAMQ, droite comme un i, ma langue. Sur des rails, ma langue. Loin de celle d'avant, avant quand les mots sortaient tous ensemble, unis, sens dessus-dessous, buffet des continents. عقلتي على داك الدري كلاس ديما كوستار كرافات تلاقيتو البارح في لاكار. Ah pardon, excuse. Tu te souviens de ce gars classe toujours en costard cravate? Je l'ai rencontré hier à la gare. Dans l'univers du bonjour hi, ma langue a cliqué sur bonjour. Devant l'écran, je te regarde, je fige, j'ai juste l'expression en arabe en tête. J'ai un silence au bout de la langue. Sécheresse francophone dans cette tête pleine d'images irritées, ramenée clandestinement via la Royal Air Maroc. Bagage culturel qui se balade encore dans ma soute. J'aimerais pouvoir te dire, Jean-François, que qchebt kwessa, mais tu comprendrais pas si je te disais que ta tunique est large. Pourtant, l'image est belle pour te dire à quel point t'es pas susceptible. Je viens d'un pays où quand t'arrives chez quelqu'un, les mains vides, on te dit « Jiti touel », t'es venu long. Ici, on dit juste « On va au dépanneur ?» J'ai la goutte au nez, tu me dis « T'as attrapé froid ». Dans ma langue, pourtant, je ne suis coupable de rien. Drabni l-bert, le froid m'a frappé. Accusé coupable de violence hivernale. Chez moi, je ne suis coupable de rien. Mché ali atobis, l'autobus est parti sans moi. Ça met moins de pression, ça donne le temps de pratiquer tbergig. Intraduisible tbergig, plaisir coupable de regarder les gens qui passent. Le soir, quand je m'endors à 20h30 devant Netflix, je ne suis coupable de rien. Ce n'est pas parce que j'ai joué à FIFA pendant 3 heures et que j'ai fait gagner le Mexique. Non, c'est parce que detni aini, mon œil m'a emporté. Aïe, je me suis coupée ce matin. Aïe, son sans douleur, le aïe du bout des lèvres, loin du ah qui sort des tripes. Ah, j'ai déjà moins mal. Ah, c'est mieux que 2 cachets d'Advil. J'ai souvent un silence au bout de la langue. J'ai souvent des courbatures dans la bouche. Alors parfois, même si tu me comprends pas, kenaya, kenqlbha darija, ou la kenbqa sakta. Pour finir, rappelle-toi que je viens d'un pays où houmous veut juste dire pois chiche et où sarouel veut juste dire pantalon.
Ce chant n'est pas une mélodie, mon chant n'est pas un spectacle. Il est sueur, sang, suie, tissé à l'antre du vide. Quand j'ai laissé Gorée, ma mère venait d'avoir 2 ans. Ma sœur était déjà si loin, notre horizon mobile. Enfermé dans ma tête, à double clé, à double cri, quand j'ai quitté mon premier soleil, c'était la nuit. Mes larmes d'enfant, une berceuse s'y baigne. Ils sont venus casqués, ferrés, civilisés, emportant le rire et les femmes. Dans la tête engourdie d'un enfant, on a retrouvé quelques chansons et des amulettes. La tyrannie livrée à la mer se promène de port en port, la mort au bout des doigts. Mon père, dévoré par les chiens, n'a pas vu naître mon jeune frère, largué par-dessus bord. Mon frère, dépecé par les requins, n'a pas vu nos mains paître les denrées de la liberté. La terre remuée jusqu'à l'os, égrenée en prière, s'est fertilisée dans ma sueur le long des routes de l'abîme. La terre, les yeux mi-clos, a bombé son torse sous mes pieds, tressant ma douleur, mon bréviaire d'errant. Sur ce navire, sculpté dans ma chair, les cris scellés dans le fouet emportèrent mon chant jusqu'à Durban, étrangère à ma mémoire. Dans une vague à peine éclose, j'ai ramé, à contre-courant, vers l'inconnu, le deuil. Chaîne aux pieds, j'ai traversé les champs de canne, les champs de haine. Ma voix perdue dans le coton a greffé une complainte au cœur de la vallée du Mississippi, dans les entrailles de Saint-Domingue. De sueur, de sang, de suie, qui viendra à l'aurore jeter quelques gouttes de nef dans ma caverne boueuse. Toi qui as conquis mes mains, toi qui as plié ma terre sous mes pieds. J'ai rampé le long des années, promenant mon agonie au fil des océans, au large de tes pas. J'ai rangé l'innocence dans un grenier d'avril pour qu'en 1000 feux éclate le printemps. Ma voix téméraire s'est brisée sous un chêne entre la faim et la peur. Wongol, blues en repère, reniflant mon pèlerinage, boyé par la croix et l'épée. Wongol, blues de ma mère, 10 000 lieues de mon cœur, j'exalte le roseau ondulant des marécages. Aux portes de l'oubli, une lampe muette illumine mon enfance meurtrie dans toutes les morsures de la terre. Aux portes de l'oubli, j'ai bâti une maison de feu, de larmes et d'absence. Ma marche rebelle, mon chant marron, réinvente la vie à chaque tombe dressée. Ma marche rebelle, mon chant marron, se sont faits légionnaires. De Banjoul aux rives du Saint-Laurent, j'ai déposé dans le sillon du vent un cantique à la hauteur de mes blessures. Ce chant qu'est le mien n'est pas une mélodie, ni un spectacle. Il est sueur, sang, suie, tissé à l'antre du vide. Ni natif, ni natal, je suis un nègre continental, à la mesure des océans. Mon chant de gorge lune pleine, semence de soleil pour les terres à venir. Ma danse d'allumettes est le dernier boucan des réverbères, la dernière marche des villes dans la poussière du monde. Ni natif, ni natal, je suis un nègre continental. Peau tannée, basanée, peau huilée, ciselée, brûlée, peau de ronces et de roseaux, peau de tambour, battant toutes les révoltes du monde, criant toutes les faims, toutes les soifs. L'usure du vent sur mes blessures, car ni natif, ni natal, je suis un nègre continental.
O my fathers, where did you leave your women? In the kitchens, at the sinks, paring down to the red sore quick of their nails. By the time it got bad, the mills had already been shut. The women to lose their duchess flax complexions, their hard-earned holler. To keep indoors, bake wee buns, millionaires' shortbread, scones for the trestle tables down at the field. Behind a nervous blackbird trilling, brushed bowlers and white gloves step out. Fingers play stiff on wooden poles, orange and purple rigid with the oil brocade. But oh, my fathers, you have told our story badly, and I will heave my heart into my mouth and berate you for that stubborn, stupid pride with which you have cuckolded yourselves. I love you as salt, bitter and vital, left in tattered, glittering ribbons looping on a shore the tide left long ago. But the last time I stepped down onto the docks, I saw ghosts of myself on every street corner. One, older, stopped and turned toward me, her mouth open in an unbirthed howl. Une partie de soi reste toujours au port. C'est l'enfance qui nous attend. Tout ce que nous aurions pu faire si nous n'étions pas partis au loin est resté là, inachevé. Les fantômes ne sont pas des morts. Ce sont des vies que nous avons laissées en suspens. Et je te porte, mer lourde, ta chair pèse des tonnes à soulever, cisaillant le paysage. J'en crie l'étouffement du soleil, ta peau tendue dans l'énormité du mouvement, connaît si bien les distorsions de l'univers que lorsqu'on a grandi dans tes plis, on ne sort jamais de cette étendue va-et-vient qui fend les barques et fait grincer les pierres, sans pitié pour les sabots des chevaux en cercle, activant la vieille corne de brume, ni pour les moutons, pas même blancs, sous les moulins à orge attachés aux troelles. Ando, Hogar Mehet, comme si ça allait de soi d'unir la terre aux femmes par la courbe d'une houe. C'était écrit pourtant dans les vents, ces livres ouverts dans les yeux des vieux, quand souffle le vent d'ouest, allez à la grève avec votre croc. Fléau fraye, le panier de paille, queste râteau à grains, fourche de bois, récolte de mottes pour les mois noirs. Grand-père, c'est toi qui dis ça? Pavezanaol et meren kornok danaol men gandok krog. Comme si ça allait de soi que j'aille ramasser le goémon sur la grève au lever du jour. Que le vent essaie de mordre mes genoux pour voir si j'harponne le goémon sous mes crocs. Broad. Dans un bar bondé à Belfast, a country voice, slurred and steaming, plonge dans mes oreilles. Eh ben, t'es pas le mal costaud? Jesus. You're a hefty one. I believe it was a compliment he thought he paid. These shoulders are broad. My mother was a farmer's daughter with a voice that stretched across 3 fields. From her I gained blue eyes, childbearing hips, and feet planted family tree trunk to the ground. From her I learned that self-indulgence is a dirty word, that it is important to get the potatoes on the table for your brothers before you write the application for the university. She did both. The first in the family to live by words rather than by her hands, and she grew uncharacteristically quiet along the way. It can be hard to explain the weight of paper. In the church hall, after my great-grandmother's funeral, they turn over my palms as they clasp my forearms to see if I have yet managed an honest day's work. I have only one callus to show them, the indentation between the knuckles of the middle finger of my right hand. Quand t'as de l'amour dans les poches, c'est l'essentiel, disaient nos mères, tout en ramassant des ballots de lingerie échoués sur les rochers après le naufrage du Stif. Elles aimaient évoquer l'époque où elles se baignaient dans la mer en blouse, gonflées comme des baudruches.
J'ai toujours pensé que les filles étaient faites pour s'envoler. Le Gauguin, le Rodin, le Bretagne, le Maripasoula, le Maori, le Borodine, nos mères nous ont appris à aimer avec des noms de bateaux. Tous ces rêves clinquants qui tintaient au bord des digues dans un cliquetis de haubans. Quand nos frères et nos pères à leur bord passaient au large de l'île, on leur envoyait des signaux avec des miroirs. L'amour, comme la lumière, se multiplie en se brisant. Il n'appartient qu'au soleil. Tu as reçu l'étincelle du regard de mon père Lazare, sous les étoiles des Aurès, me confie ma grand-mère. Taous, petite fille de Taous, Pan, petite fille du Pan, elle dévalait à vélo les montagnes odorantes en robe, plongeait dans les fontaines jaillissant de la terre chaude de Rincha. Nos grands-parents nomades ont enfoui les parfums de la terre sous les robes d'une femelle pan-faucon, paysage fou d'ancêtres où je ne suis pas, cette radieuse paysanne qu'un rien n'enflamme. Tamazirte femme alphabet, on ne connaît pas ce qui nous reflète. L'ivresse de la grenade, constellation tatouée sur la hanche de Tamazra, le chatoiement du laurier, le parfum miraculeux du figuier. Azul, Tamazra. Penaos semana arbet ganet? Comment va le monde avec toi? Si l'enfance te prend à la gorge, rappelle-toi mon nom. J'ai seulement ces lettres en suspension dans l'eau pour surveiller ton corps, tenir des serpents en bracelet. Une ancêtre à la dignité de matrone lovée autour de sa descendance judéo-berbère, et de l'autre côté de la Méditerranée, la beauté d'une Bretonne qui n'avait de rivale que la mer. Extrait de mon recueil Cœur yo-yo. Je pleure ton départ alors que des mères pleurent le départ de leurs enfants, alors que des enfants sont séparés de leur mère, emprisonnés, arrêtés, déshumanisés. J'aimerais pleurer pour elles aussi, avoir la force d'un ouragan, détruire prisons et frontières, abreuver mères et enfants. J'aimerais ne plus m'en faire pour toi. Je condamne mon cœur pour crime contre l'humanité. Refouler mes larmes n'aura sauvé personne. Un petit hommage au poète haïtien Georges Castera en créole. Tambou Maché dit, ça me pas capoter, ma capotel, ça me pas ka, maka, trakatap, katapka, trakatap, katapka, goudou, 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 plop, plop, plop. Gen tambou, c'est axomo pour batio, pour briller sec, rec, après au bas de ventio, pour faire au palais, goudou, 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 plop, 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 pour faire au palais, pour négisit, néglot bo, suspend la chaise paille, en bas sable en baie. Trakatap, katapka, maka, sampaka, makapotel, sampaka potel, tambou m'bat là, ou caresser la main ou caresser la corps. Un extrait de Nous ne trahirons pas le poème. Ne t'excuse pas de marcher à l'intérieur de ton silence. Ne t'excuse pas de rire à l'infini. Ne t'excuse pas de chanter, de compter les vagues, de déjouer les vertiges entre les lignes de ta main. Ne t'excuse pas de demander à l'histoire à quoi ressemble le chemin de tes souvenirs. Ne t'excuse jamais. Tu es le soleil, tu es la terre, tu es l'horizon. Tu n'appartiens à personne. Aujourd'hui, malgré tout,
Je m'ennuie. Je m'ennuie de tes plis, de tes failles, de tes trous. En enfonçant mes ongles dans ma peau, je tente de les y recréer. J'échoue à chaque fois. Comme un écho de nos cataclysmes intemporels, la catastrophe s'enfuit, n'osant plus me frôler. J'essuie mes pleurs sur les montagnes pour abreuver les rivières dans l'espoir que tu viennes t'y rafraîchir. Ce serait comme si nous ne faisions plus qu'une. Mais tu as toujours préféré les étoiles que même mes cris ne peuvent atteindre. Je rêve de ton toucher sur mon âme nue. Et si nous éteignions les astres pour laisser les projecteurs de notre vie briller sans gêne? Et si nous lions nos doigts les uns aux autres au lieu de nous lier au silence, au secret, à la honte? Fini les séismes figés, les hurlements sourds, les amours discrètes. Embrassons-nous ici et maintenant, avant qu'il ne soit trop tard, et foutons le feu aux planches. Mes mains dans tes cheveux, les tiennes sur mes hanches. Procréons un monde libre, où nous ne serons pas un spectacle, mais une révolution. Mes ongles creusent encore des sillons dans ma chair, espérant peut-être que nous puissions nous y cacher. Mais je refuse la punition, le confinement. Je me sauve par la fenêtre la plus proche de mon cœur et crie sur tous les toits. Jamais plus nous ne serons tus. Et même les plus belles histoires restent sans titre. Texte inédit. Pour ma défense, je dirais que je suis poète. Les mots m'ont précédé. Je n'ai pas été ma mère. Je n'ai pas connu mon père. J'habite loin de mon île. Mon ventre n'est pas mon ventre. Je n'étais pas convié à ma naissance. Pour ma défense, je citerai le Code noir, l'Exode, la Bible, les chants d'esclaves, les expropriations, le matin des génocides. Je vous dirai ma foi décoloniale, mon chagrin cyclope, la capture, l'arrachage, le fouet, le cachot, la cale, le bannissement, les appontements de crachats, les ténèbres qui assassinent la lumière. Pour ma défense, je ne me défendrai pas. Je croiserai les bras. Je ne mourrai pas à la fin du poème. Je résisterai à mes cris. Je brûlerai la face blanche des peurs. Je dirai paix à mes colères. Je serai poupée de cire. Je serai croque-mitaine. Je serai noire la fable. Pour ma défense, je demeurerai papillon, à volter autour des lampes. Je ne mourrai pas dans la phrase qui appelle raison la barbarie du plus fort. Je mourrai dans l'évidence du vivre, chemin d'eau, moitié des colonnes râles. J'aurai une maison pour l'errance. Pour ma défense, je ne dirai rien. Tant que je serai noir, la pluie ne touchera pas à mes cheveux. Tant que je serai noir, les orages signeront l'espoir. Je garderai sur mes épaules mes ombres. Pour ma défense, je dirai tout simplement, tout testament est immonde. Je n'ai d'antécédent que l'ouragan. Je ne suis qu'un paquet d'os. Je n'ai que les vents indomptés. Corps recommencé corps, sauvagesse décoloniale, le cadastre de mes vergers secrets, le tremblement de ma joie nue. Pour ma défense, je ne me défendrai pas. Je me tairai coquille, je me ferai vague, marée basse appareillée à la rade timide, la mer ne saura rien de ma présence. Pour ma défense, je disparaîtrai lentement, je flotterai dans ma chute, à petits traits de Cyrus. Je n'aurai pas de recours, je n'aurai pas d'index. Disparaître est un verbe actif. Je disparaîtrai, tombeau, seul parmi les tombeaux. Cœur yo-yo, jour 5. Quand les rideaux se lèvent, que les lumières s'éteignent, il faut savoir sentir les autres, écouter leur respiration, faire confiance.
Parfois, je ferme les yeux. Parfois, je ferme les yeux et je me laisse porter. La musique et les tempêtes s'improvisent marionnettistes. Plus besoin de se perdre dans des labyrinthes de fêtes foraines, de se demander pourquoi ni comment. Être suffit. Mon corps n'a pas besoin de carte ni de boussole pour me guérir. Vous venez d'écouter les voix, les langues de Joséphine Bacon, Katia Grubizik, Flavia Garcia, Souher Fawzet, Laurie Jean-Louis, Emne Nasreddin, Selma Tannouch Bennani, Franz Benjamin, Laure Morali, Rachel McCrum, Rodney Saint-Éloi, Laura Doyle-Payan, accompagnée à la kora du musicien Zal Sissoko. Et moi, je m'appelle Yara El Gadban et je vous dis merci de votre écoute et bonne soirée.